ngasi ayu phong ki batuan tuan manipuri si phong sing digi maru oi bi pau sing khonga saraga manipur top channel gi meke digi myam da thamjagi hanmada o ibo bigi mathak ta supreme court ta slp file tarakle enforcement directorate ki attempt 100 March taraga ma English ni ga taraga tarata manipur da BJP na lusung bulenga lerakhi bagi ikan kanadana mamang gi lenga ka chief minister oiramba okram ibo bina NDS ki chairman oiringai da yamlaba senpham ama lan sizina ki hai bagi source da atopo officer manga yauna miyoi taruki mathakta September ama English ni ga taraga taraki numidang pung tareta police na Prevention of Corruption Act makhara case ama lokolaba matung November English ni ga kunda case adu CBI da sinakibadigi case asidigi High Court of Manipur gi anticipatory bail lauduna lairakliba oibo bi MLA gi mathakta Enforcement Director ina Supreme Court of India da Special Leave Petition SLP ama file torakre CBI ne MDS ki chairman sing oiram khiba DS Punia PC Lumkanga O Nabakishore amasung MDS ki director oiramba Yambem Ningthem amadi ma ki administrative officer S Ranjit ki mathakta file tawkhiba case asigi investigation sathaba horakraba matung enforcement director inasu o ibo bigi mathakta case lokhatuna investigation sathaga tawri hairakpadagi kumza English ngani ga kundasu directorate asidagi anticipatory bail AB 42/2020 laudun larakhibani adobe ikhang khangauduna Government of India gi Ministry of Finance gi Revenue Department gi makhada lairiba Financial Investigation Agency ama oiriba Enforcement Directorate ki maikadigi o ibobi ki mathakta Supreme Court of India da SLP asi file torakhibani New Delhi gi Khan Market ki Loknayak Bhawan gi taruk suba floor da lairiba Directorate asina SLP adu July kunga taret English nga kunga mathogi nungthil pung ohunga minute kunga mari rom tarak para file torokhibane SLP adugi diary number 17046 of 2021 phangbadagi apex ko na SLP adu SLP criminal number 005626 of 2021 oina thasigi ahumda register tawduna lokhalaga thasigi mangada verify tawki hens pali case asi Supreme Court na laukhatuna khanarakpada Enforcement Directorate ki maikaida Counsel Mukesh Kumar Maroliana leblaga respondent oidiba Thaubal athokpa makhalaikai digi okram ibobigi maikaidana Counsel Kumar Mehirna lusingbasingna lepkadawri panbayabri Enforcement Directorate asina maru oina Foreign Exchange Management Act FEMA 1994 amasung Prevention of Manipur Laundering Act 2002 PMLA gi provisions gi matungina mathok pangthoklibani makhoina miyoi amagi income ga sanadaba assets singi matangda investigation sathaba ngambada natana miyoi adubu pharaga prosecute tobigi powers lairibani haina palli adum oinamak sahi amarom hena kanaraba matungda directorate asina amukka hana Supreme Court ta SLP ama file toroktuna o ibubigi mathakta makhatana attempt torokli bisigi nunggi oiba maram singni khangmangamdri hain spali atopa pawamana barak thong sor thinglaga lanare lanthoklaba matungda jiribam romda satpegi maikei desu kilometer amaram sangmu ki mathakta angamba lambi matik oibadana tana nungju tha oirakpegi haunaba khudong sadaba yamna mayuknarabasu kangphalgi saruknina angamba Imphal jiribam paringda lairiba barak thong langani khanbada pose amata yaudaba ahang truck singi driver sing sor thinglaga laibak yeng bidas lanare amasung wafam asi All Manipur Road Transport Drivers and Motor Workers Union gi Secretary M Anil Mitaina phongdorakpani swadi atopa marueba pawamana night curfew thamlaba matungda laukhatkadaba section thorang sing lauthorakle anoba positive case Satret ke kuntra ka taruk thengnare miyai tara laikhidre ngara Home Department gi mekeri gi State Disaster Management Authority gi State Executive Committee gi Chairman su oiriba Chief Secretary Dr. Rajesh Kumar na thokiba order amada Manipur gi district punamakta thasi ki kungani thoi forward numidang wairam pung taruk ta gi ayuki pung manga forward night curfew gi athingba thamlagani haikiba galoinana tongan ba activity kharada kom thorakhiba laikrabasu COVID transmission control tongna bagi damak mangzong nuna lakor kadaba section thorang sing health department ki mekedi ki lak thorakle
ngasi Deputy Secretary Health and Family Welfare Soimilian Lengena state asigi Deputy Commissioner sing Police ki SP sing amadi Medical Officer punamakta pigiba chirol amagi matungina makna khangalagli bu wafam sing asi khudaktagi chanahangadabani haina su khangankre haidi Health Department ki chirol asina haidi bisingi manungda micro containment zone singi dedicated police department amasum health department gi team singna akan mamongda monitor tawgadabani masigi damak DC amasum CMO singna micro containment zone singi matangda update tawba warol sing numit khutingi fongadabani aduga miyamda khangananaba circulate tawgadabani media khaktanatana social media gi platform singda WhatsApp yauna circulate tawgadabani district amagi manungda lairiba mafam sing police amasum health department na monitor tawbada ahoba lehendanabagi damak mayek singna ngamkhoi paring lepthoknagadabani government ki aphangba staff singsu thaba asida sijinagadabani aduga DC amasum SP singna sang naina review tawgadabani loinana DC singna gram panchayat ward committee village authority local club singdasu magi mafam singda leiba micro containment zone singbu monitor tawnaba pauktak sing pigidabani hairi karigumba COVID-19 gi anaba case sing thengnarabadi yariba makai thunna isolate tawduna thamgadabani state government na July 13 English singin ga kunga thoida thokiba order magi matungina hauji community home isolation center singi sak isingi senfam singi thaudang lorokli haibaga loinana DC singna CSIC singi management committee singa senminaduna center sing asida leiba phamung masing sing miyamna khangadabani home isolation gi thabakta khudong sadaba mayok narakpana rural area singda laina asi sandorakpagi maru oiba maram ama oirakpadagi isolation gi thaba asi hena maru oirakli CSIC CCC singda anauba thengnaba positive case sing transfer tawgadabana testing program gi team singa handoknagadabani hairiba thaba asida gram panchayat ward committee village authority local club singi mateng panghananaba DC singna pauktak pigidabani hairi vegetable vendor singi oina komthokrabasu makhoi amaga gi marakta yamdrabada foot taruk lapna handuna DC amasum SP singna piba mafam singda phamanbaga loinana thaba asida local club singsu saruk yahangadabani grocery dukan singi oina dukan ahum khudingi amamam hangba yahanabagi rotation basis asina konsingadaba dukan masing singsu DC SP singna lepthokadabani tangai phaduna pangthokdaba yadraba lining lisat ka mari leinaba thabak thoram singidamak DC singna gram panchayat village authority ward committee local club singda poktak piduna organization trap organization singda thajaba thamduna ngaktuna satkadaba kanglon sing section ngakhangadabani hairiba local body sing asida makoi gi area da soidana face mask sijinahanba amasum miyam tilhanbagi thabak sing taholoidabani DC SP CMO sing na thokpa pauktak sing media amasum social media platform sing sijinaduna miyamna paksana khanganana bokhnagadabani hairiba thabak sing asigi mathakta DC sing na sang naina press meet ki thoram sing pangthoktuna miyamna pauktak pigadabani masida DC singna minister amasum MLA singi mateng launaba haijagadabani sohari atopa pawamana NH2 gi alignment gi thabak lefan winaba high court wakalakle government of India gi ministry of road transport and highways na khangalakpadagi matungina national highway to Imphal Dimapur lambi paring gi manungda Imphal Kohima section gi manungjanba highway asigi sarok singda improvement amasum upgradation tawgadabani haiduna khangalakpadagi direction asigi matungina deputy commissioner collector LA Imphal West ki mekedi gi lokhatpam tokpa thabak sing lokhatpa haurakpada national highway asigi lokhat kadawriba thabak sing asina konchiliba 37 phaidinga dagina kuntraga mathoi kangla tongbi phawgi manungda sathagadaba thabak sing lephan biu haiduna high court of Manipur wakalagle sohari atenma pawkhara Indo Myanmar border thamaga thingjinkhre leba asiga Myanmar gi marakta lairiba ngamkhai landuna leba ani gi miyamna sathok chasin tawrakhiba free movement regime adubu zone kunga mapan English singa kunga mathoida Manipur government ki home department na thokpa order amagi matungina temporary suspension tawduna thamlakhiba do hauji yumthangnariba Myanmar amasum laibak siga tainariba Manipur gi mafam khrada COVID-19 gi case hengalakpana maram oireduna phibam asina miyambu ngamkhai asi lanthok lansin tawbada ayaba piduragadi hena sathiba phibam amada
ꯂꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯃꯨꯚꯃꯦꯟ ꯔꯦꯖꯤꯝ FMRꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯁꯁꯄꯦꯟ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ NIT ꯂꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯏꯟꯃꯦꯠꯁꯤꯡ ꯄꯦꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯏꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯠ ꯑꯣꯐ ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤ NIT ꯂꯪꯒꯣꯜꯗ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯚꯤꯗ ꯀꯦꯌꯔ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯟꯃꯦꯠꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯄꯤꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯟꯃꯦꯠꯁꯤꯡꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯛꯊꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯎ ꯈꯔ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯀꯣꯚꯤꯗ ꯄꯦꯟꯗꯦꯃꯤꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯤ ꯂꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯥꯝꯒꯤ ꯂꯈꯤꯝꯄꯨꯔ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯀꯣꯚꯤꯗ-19 ꯄꯦꯟꯗꯦꯃꯤꯛꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯄꯤꯔꯤꯉꯩ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯍꯤ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜꯁꯤꯡꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯁ꯭ꯂꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯛꯗꯥꯎꯟꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯣꯝꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯐꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯡꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯕ ꯃꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜꯁꯤꯡꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯚꯤꯗ ꯄꯦꯟꯗꯦꯃꯤꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥꯁꯛ ꯀꯌꯥ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯇ ꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯑꯦꯖꯦꯟꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯈꯔꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯤꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯥꯝꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯈꯤꯝꯄꯨꯔ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯂꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯅꯥꯆꯜ ꯄ꯭ꯔꯗꯦꯁ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯁꯥꯝꯒ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥꯗ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠ ꯊꯝꯂꯒ ꯑꯦꯖꯦꯟꯁꯤꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯕꯔꯔ ꯑꯃ ꯐꯨꯕꯗ ꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯎꯠꯇꯔ ꯄ꯭ꯔꯗꯦꯁꯇ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 95 ꯁꯨꯔꯕ ꯀꯟꯁꯇ꯭ꯔꯛꯁꯟ ꯋꯥꯀꯔ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯕꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯝꯕꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯕꯦꯍꯇꯥ ꯖꯣꯏꯁꯤꯡꯍ ꯚꯤꯂꯦꯖꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯜ ꯈꯥꯟ ꯀꯧꯕ ꯚꯤꯛꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟ ꯂꯧꯅꯕ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯩ ꯂꯥꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯐꯨꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯤꯚꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯚꯤꯛꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯐꯥꯏꯜ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ IPCꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯁꯦꯛꯁꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ FIR ꯑꯃ ꯔꯦꯖꯤꯁꯇꯔ ꯇꯧꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯦꯀ꯭ꯌꯨꯖꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯄꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ DRDO ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯒꯤ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯋꯥꯔꯛꯁꯤꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯐ ꯗꯤꯐꯦꯟꯁꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯤꯐꯦꯟꯁ ꯔꯤꯁꯔꯆ ꯑꯦꯟड ꯗꯤꯕꯦꯂꯞꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ DRDOꯅ ꯅꯣꯗꯜ ꯑꯦꯖꯦꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀꯤꯌꯥꯝꯒꯩꯗ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡ 200 ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯗꯦꯗꯤꯀꯦꯇꯦꯗ ꯀꯣꯚꯤꯗ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯒꯤ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯋꯥꯔꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯪꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯒꯠꯄꯒꯤ ꯅꯣꯗꯜ ꯑꯦꯖꯦꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ DRDOꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯒꯤ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯗꯤꯄꯥꯂꯤ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯔꯥꯖꯕꯣꯠꯅ ꯄꯥꯎꯆꯦ ꯑꯁꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯍꯥꯏ꯫ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯒꯤ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕꯗ ꯑꯒꯁ 12 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯚꯦꯛꯁꯤꯅꯦꯁꯟ ꯁꯥꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯠ ꯋꯥꯠꯁꯑꯦꯞꯀꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯚꯤꯗ ꯚꯦꯛꯁꯤꯟ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕꯒꯤ ꯁꯥꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯚꯦꯛꯁꯤꯟ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ WhatsAppꯀꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯍꯦꯜꯊ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯀꯣꯚꯤꯗꯀꯤ ꯚꯦꯛꯁꯤꯟ ꯀꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯣꯋꯤꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗꯒꯤ ꯗꯥꯎꯟꯂꯣꯗ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯅꯕ ꯚꯦꯛꯁꯤꯟ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯞꯄ ꯂꯣꯏꯕꯒ WhatsAppꯀꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯁꯥꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯀꯣꯔꯣꯅꯥ ꯍꯦꯜꯞꯗꯦꯛꯁ ꯅꯝꯕꯔ 9013151515ꯇ ꯀꯣꯚꯤꯗ ꯁꯥꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯠ ꯍꯥꯏꯕ SMS ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯚꯦꯛꯁꯤꯟ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕꯒꯤ OTP ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯚꯦꯛꯁꯤꯟ ꯀꯥꯞꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯅ ꯀꯣꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯣꯋꯤꯟꯗ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯌꯨꯝ ꯕꯟꯗꯥꯟ ꯊꯝꯕ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯛꯁꯇꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯒꯦ꯫
Kumaksam Joy Kishan Yamben Labana Igi Yum Bandan Thami Congress the Europada Lupa Crore Ahum Loki Habigi Kudam Sangdam Putopang Labadi MLA Oibidigi Nate Politics the Punsi Supigi Oina Potabigi Yumpam Yaudana Migi Ikai Kunaba Manganba Wapam Pangang the Ngangbadi Tahoning di Hina Tamoiban Assembly Constituency Digi MLA Kumaksam Joy Kishan Fondokre Media Housing that Hadurakpa video clipping Amada MLA KH Joy Kishan High House August Anida statement Pauxi that Yamben Labana Iba article Amada CLP Lusingba Amadi Ehak Ishabo got Taushilapa Lebak Tivani Yumpam Yaudaba Wapam da Pauxi the Pang E the Isilaga Mixet Tananaba Honaba Sikta Honing the Haina Joy Kishan Fundoki Mana Haya Siguma Yumpam Yaudubu Wapam the Hantaraga Mediara Sendok Sinjinta Wapam the Badigi Domina Lation Mani Adabo TV Sinelgi discussion the Amukana Potora Padigi Sendok the Yada Badigi CLP ga Pau Faunaraga Wapam Asi Fundokani Hainasu Makatana Pali Mahak Nahai Congress Party da I hacked the Natana Atopamiu Amana Sanglak Pada CLO Hibility Congress the Yau Hibidasu CLO Hibility Masi CLP Yauna Party losing Busindigi Kangbayagani TV channel amagi discussion the Joy Kishan gi yum su bandan tham kre haina phong dorak pathinare masi phawda yum bandan tham bigi wafam laite yum bandan tham khiamadi congress the sangda lupa crore ahum lawi haibigi khudam sangdam puthokpa ngamlabadi MLA da nate politics tagi pothage hai khian su paus na phong dorakli atopa paw mana kumbi gi lawmi har lawraroi manipur gi lawmi singsu I hauda saru yabiyu lupsing Ngarang day changchilakpa khongjang gi sruk ama oina ngasisu kumbi urban development committee KUDC kumbi apunba lawmi sinmi apunba lup KAL SAL amadi BKS ki thaumisina harpi driba phawba sara henbagi khongjang chathari masi anisuba numit ki oina nupi sing yauna lawmi kya yaukshilak kumbi awang laikai khunau mandopta sara henbagi khongjang changsin khi haina spali Amas marak thana sanabagi pawng tang hapsage yamnama pukning nungsiningai oiba kantin ma di oire ma'am pirang na thumatlaba Messi na mahak Barcelona thadokpadu sumle haikre yamnamak nungaijade Barcelona da makhata na leithana ba khonaba yaba khonaki Lionel Messi club na makhata na awangba wages adu piba ngamloi haina phongdokraba matung pirang na thumalaba Lionel Messi Spain gi club FC Barcelona thadok lagani haina numaiju numita confirm tokre Mark France ki club Paris Saint-Germain da yaunana ba wari sanari sohairi Messi haukiba July amada mahak ki contract loiduna free agent oina lairakibane mahak lakadoriba La Liga season mangoinana Barca ga nauna sahi manga sign tawnagani haibigi thajanaba laikibane Aihakna wapam yamna kupna khalaba matung yaki adubo aroiba mikupta La Liga gi issue duna maram oiraga mahakna club asida makhata na laithabagi matang asi oithokpa laikhidre hainasu Laporta na haiki aduga Messi gi aidi yamna kapning bagi sakpham amaga loinana hapirei amasum pawsu lusilakpu oina International news khara mayam na thamjagi Afghan air strike sathaduna Taliban fighters sani hin hatkre defense minister Afghanistan gi manung chanba Sabragan city da leiba Taliban fighters singi lord pham amada air force singna target tawraga satakiba air strike namada Taliban fighters sani gi mathata hatkre haina Afghan defense ministry gi official singna phongdorakli amaromdana North Korea da akan manong na isaw thon madagi yum lising hena amang ata thokre Haukiba numit kharane asida North Korea da akan manong leptana sukibana maram oiraga laibak adugi mafam kharada ising isaw thuon kibaga loinena yum lising amaram hena amang ata thuon kre haina state media report na phongdorakli amaramdana COVID health pass ki mayokta friends da miyo lising kya na khongjang changsin kre friends da leiba cafe sing amadi intercity plane sing tongduna thabak satpa matamda laingak na piba COVID health pass paigadabani haiba wafam adubu miyamna akan mamong da yaningdaba phongdokibaga loinana laingak ki phireb adugi mayokta ngasi friends ki tongan ba mafam sing miyo lising kya tholaktuna khongjang changsin khre sohari amaromdana Australia da COVID ki delta variant control tongna bu hotnabada awaba mayoknare hairi amaromdana police ki thabakta mateng pangli Chinese e-commerce joint Alibaba na phongdorakibada masigi makhada leba company amagi employee amana company adugi
मैनेजर की मथक्ता सेक्सुअल एसोल्ट का मरी लेना केस अमा पुलिस रजिस्टर तौरख्रब मतुंग पुलिसना चथरक थबक थौरमसिंगदा अलीबाबाना मपुंग फाना मतेंग पीरिसु हाइरि अमरोमदना क्लाइमेट चेंज की वफम तराइना लौरोइदबनी इंटरनेशनल कम्युनिटी सिंगदा क्लाइमेट चेंज न पिरकलिब चैथिंग अमदि मसिगी मतंग तोंगान तोंगाम रिसर्चर सिंगना वफम क्या पुथोकनरकलिबसि वर्ल्ड पावर सिंगना तराइना लौफम थोक्ति अमदि हिरमसिगी मतंग अहेनम मियेंग चंगदुना थबक तौबगी मथम ओइरे हाइना ब्रिटेन की COP26 की प्रेसिडेंट आलोक शर्मा फोंदोखरे अमरोमदना फुल डोज कापलबसिंगिदी कोमथोकलगनी मलेशिया मतम साना कोविड पेंडेमिक मरम ओइरगा युमदगी मपान थोकपदा अथिंग क्या थमजिलुरब मतुंग कोविड वैक्सीन फुल डोज कापथोकलबसिंगी ओइनदी चथोक चसिन तौबदा हाना थमलंबा अथिंगबसिंग कोमथोकलगनी हाइना लेबा अदुगी प्रीमियरना फोंदोरकली हाइरिबसि लेबा अदुगी स्टेट निपान चनगदबनी लेमहौरिबा स्टेट सिंगी ओइनदी कोविड 19 संदोकपगी रेट येंगलगा अमुक हन्ना लेंगांगना अथिंगबसिंग कोमथोकनबा होनगनी हाइना पाउसना मखाताना फोंदोरकली दमे हौजिक ओइनदी पाउस मतंगसे लुसिनजरगे अमसुम पाथौसगिब सोगिब लानकिब यावर्स मैम गाकपिगनी अनौनब ई पाउस मतम के अपडेट पिजरगे मैम गामिनसेन थैंक यू।